Avant de plonger dans cette histoire incroyable, pensez à vous abonner à la chaîne et à activer la cloche. Ici, chaque récit a quelque chose à dire, et vous ne voudrez pas en manquer un seul. Dans la petite ville rurale de Willow Creek, nichée entre des champs de coton et des routes poussiéreuses du sud des États-Unis, le temps semblait s'être arrêté dans une autre époque. Les maisons blanches aux porches grinçants bordaient les rues, et les regards des habitants pesaient parfois plus lourds que la chaleur du soleil. Ici, on ne jugeait pas seulement les gens sur leurs actes. On les jugeait sur leur peau. Amara Johnson avait appris très tôt à marcher la tête haute. Elle était née dans un quartier modeste, dans une maison où l'amour était plus fort que l'argent. Sa mère, Ruth Johnson, était infirmière de nuit, une femme douce mais inflexible face à l'injustice. Son père, Daniel Johnson, ancien militaire, lui avait appris à ne jamais plier face au mépris. Mais Willow Creek n'oubliait rien. À l'école, Amara était la fille brillante qu'on respectait, mais qu'on n'invitait jamais. Les garçons la regardaient, mais ne la présentaient pas à leurs parents. Les sourires étaient souvent accompagnés de silences gênés. Et pourtant, Amara n'était pas invisible. Elle était belle d'une beauté profonde, pas tapageuse. Ses yeux sombres reflétaient une intelligence tranquille, et son rire avait quelque chose de rare, comme une lumière qui insistait malgré l'ombre. Quand elle rencontra Ethan Miller à l'université, ce fut différent. Pour la première fois, quelqu'un la regardait sans filtre. Ethan était le fils de la famille la plus respectée de Willow Creek. Un jeune homme poli, cultivé, élevé dans le confort, et dans des idées que personne ne remettait en question. Ils tombèrent amoureux lentement, comme deux âmes qui se reconnaissent avant même de s'avouer leurs sentiments. Pendant des années, leur relation resta discrète, cachée au regard, comme si l'amour devait demander la permission. Mais quand Ethan demanda Amara en mariage, elle crut enfin que le monde allait changer. Elle ne savait pas encore que l'amour peut être courageux. Mais que les gens, eux, sont souvent lâches. Willow Creek allait bientôt lui rappeler une vérité brutale. Pour certains, la couleur de la peau pèse plus lourd que la pureté du cœur. Et c'est dans ce silence, ce regard qui juge, cette peur de l'autre, qu'Amara allait perdre un fiancé. Mais trouver quelque chose de bien plus grand. Le soleil se couchait doucement sur Willow Creek, teintant les maisons de nuances orangées et roses. L'air était chargé de chaleur et de murmures, les habitants étaient au courant des fiançailles d'Amara Johnson et Ethan Miller depuis plusieurs semaines. Ce soir-là, la famille Miller organisait un grand dîner pour officialiser l'annonce. Une soirée qui aurait dû être joyeuse se transforma en épreuve silencieuse. Amara avait choisi une robe bleu nuit, simple mais élégante, qui contrastait avec sa peau sombre et illuminait son regard profond. Chaque pas qu'elle faisait vers le salon résonnait dans sa poitrine comme un battement d'alerte, quelque chose clochait dans l'air. Elle sourit poliment aux cousins et voisins présents, mais certains regards se détournèrent, froids, durs, pesants. Dès qu'elle franchit la porte du salon, Margaret Miller, la mère d'Ethan, se leva brusquement, le visage fermé, les mains crispées sur le dossier d'une chaise. « Tu es différente de ce que j'imaginais, dit-elle, la voix glaciale. Amara sentit un frisson parcourir sa colonne vertébrale. Différente, ce mot, dit avec mépris, résonna comme une condamnation. Elle croisa le regard de Richard Miller, le père d'Ethan, qui hochait légèrement la tête, confirmant silencieusement le jugement de sa femme. « Mon fils mérite quelqu'un de compatible avec notre monde, ajouta-t-il, avec un sourire qui n'avait rien d'amical. Amara sentit son cœur se serrer. Elle avait imaginé ce moment depuis des années, la joie d'annoncer à tous la promesse de son amour avec Ethan. Et voilà qu'elle se retrouvait jugée sur un critère qu'elle n'avait jamais choisi, la couleur de sa peau. Ethan s'avança précipitamment, son visage une combinaison de confusion, de colère et de peur. « Maman, papa, je l'aime. C'est elle que je veux. » Sa voix tremblait légèrement, mais il s'efforçait de rester ferme. Margaret, le sourire durci par la certitude de son pouvoir, répondit. « Si tu l'épouses, tu n'es plus notre fils. » Ce fut comme un coup de poing. Le silence s'installa, étouffant tout. Les invités détournaient les yeux, gênés, certains chuchotant, mais personne n'osait briser la tension. Amara sentit la colère et la douleur monter en elle. Mais au lieu de se laisser écraser, elle se redressa. Ses yeux brillaient d'une dignité que personne ne pouvait enlever.
Je ne veux pas être tolérée. Je veux être aimée, dit-elle, d'une voix douce mais ferme. Elle retira lentement sa bague de fiançailles et la posa sur la table avec un geste qui semblait à la fois léger et définitif. Ethan tenta de la retenir, mais elle secoua la tête. Ses larmes commençaient à couler, silencieuses, et elle quitta la maison sous les regards ébahis de tous. Dehors, la chaleur du soir l'enveloppa comme une couverture fragile. Amara marcha dans les rues de Willow Creek, le cœur lourd mais le dos droit. Ce rejet brutal, si public et humiliant, ne la briserait pas. Elle comprit quelque chose d'essentiel ce soir-là: certains cœurs sont trop petits pour aimer sans condition, et certains regards trop aveugles pour voir la vérité. Mais elle avait toujours vu. Elle avait toujours su qui elle était. Et dans ce moment de solitude, un nouveau chapitre de sa vie commençait. Après cette nuit de douleur, Amara erra longtemps dans les rues silencieuses de Willow Creek, le cœur lourd, la poitrine serrée. La ville semblait avoir rapetissé autour d'elle, et chaque maison semblait juger son passage. Elle avait perdu plus qu'un fiancé ce soir-là, elle avait perdu un monde qu'elle croyait juste, un monde qui l'acceptait telle qu'elle était, mais ce monde n'existait pas. Au petit matin, elle trouva refuge à la lisière de la ville, là où la poussière des routes se mêlait à l'odeur des champs fraîchement labourés. Là se dressait la ferme de Caleb Walker, un homme dont la réputation était un mélange de mystère et de respect silencieux. Caleb n'était pas le type d'homme qu'on remarquait dans les fêtes de ville. Il ne portait jamais de costume ni de bijoux clinquants. Ses bottes étaient usées, ses mains calleuses, son visage marqué par des années passées au soleil et au vent. Pourtant, il possédait des centaines d'hectares de terre, des troupeaux, et un savoir-faire que peu pouvaient égaler. Quand Amara frappa à la porte, tremblante mais fière, Caleb apparut. Ses yeux gris clairs la dévisagèrent un instant, sans jugement, sans curiosité inutile. « Tu peux rester aussi longtemps que tu veux », dit-il simplement. Cette phrase, si simple, fut un baume sur son cœur meurtri. Personne ne lui avait jamais parlé ainsi. Personne n'avait jamais offert un refuge sans poser de conditions, sans juger sa couleur, son passé ou ses larmes. Les jours qui suivirent furent durs, mais différents. Amara travaillait dans les champs, nourrissait les chevaux, apprenait à soigner les plantes et à réparer les clôtures. Chaque effort lui rendait un peu de force, chaque geste lui rendait un peu de fierté. Et Caleb l'observait souvent, discrètement, appréciant la manière dont elle se mouvait, la douceur de ses mains et la dignité silencieuse qu'elle portait même dans le travail le plus humble. Un soir, alors que le soleil se couchait et que le ciel se teintait de rouge et d'or, Caleb s'assit à côté d'Amara sur une vieille clôture. Le silence qui les entourait n'était jamais lourd, il était paisible. « Tu n'es pas brisé », dit-il enfin, sa voix grave et calme. « Tu as juste été blessé par des gens trop petits pour toi. » Amara sentit les larmes monter, mais cette fois elle n'était pas de honte. Cette fois, elles étaient la libération d'une douleur trop longtemps contenue. « Merci », murmura-t-elle. « Merci de ne pas m'avoir jugée. » Caleb esquissa un léger sourire, le genre de sourire rare, qui semblait dire « Je comprends ce que tu vaux ». À partir de ce soir, un lien silencieux se tissa entre eux. Pas d'obligation, pas de promesse, juste la vérité, deux âmes qui reconnaissaient la force et la beauté dans l'autre. Et pour Amara, c'était la première fois depuis des mois qu'elle pouvait respirer sans la peur du rejet. Les saisons changèrent lentement à Willow Creek, et avec elles, Amara sentit sa propre vie se transformer. La ferme de Caleb Walker était devenue son sanctuaire, un endroit où les regards et les jugements n'avaient pas de pouvoir. Elle apprenait à connaître chaque parcelle de terre, chaque cheval, chaque arbre ancien de cette ferme immense. Chaque jour passé là-bas était une leçon de patience et de calme, et elle ressentait un regain de force qu'elle n'avait jamais cru possible après le rejet de la famille Miller. Caleb, de son côté, restait un homme discret mais présent. Il parlait peu, mais ses gestes trahissaient un respect et une attention pour Amara que personne n'avait jamais montré. Il l'aidait dans les champs, corrigeait doucement ses erreurs, et parfois, dans un geste inattendu, déposait sa main sur la sienne pour la guider. Ces contacts étaient simples, mais ils déclenchaient en Amara des frissons qu'elle n'avait plus ressentis depuis longtemps. Un soir, après une journée de travail sous un soleil implacable, ils s'assirent ensemble sur la véranda, regardant le soleil disparaître derrière les collines. Le ciel était peint de tons rouges et violets, et un vent léger caressait leurs visages. « Tu sais ?
commença Caleb, sa voix grave mais douce, je n'ai jamais rencontré quelqu'un comme toi. Amara tourna les yeux vers lui, un mélange de curiosité et d'appréhension dans le regard. Que veux-tu dire, demanda-t-elle, sa voix tremblante. Tu n'es pas seulement belle. Dit-il lentement, tu es forte, droite, vraie. Beaucoup de gens te regarderaient et ne verraient que ta couleur, mais moi, je vois ton cœur. Ces mots frappèrent Amara en plein cœur. Pour la première fois depuis des mois, elle sentit que quelqu'un la voyait entièrement. Pas comme un objet de tolérance ou de pitié, mais comme une femme entière, digne d'amour et de respect. C'est la première fois que quelqu'un me dit ça, murmura-t-elle, les larmes montant doucement. Caleb se pencha légèrement, mais pas trop près. Il respectait toujours son espace, sa dignité. Tu mérites quelqu'un qui te choisit pour ce que tu es, pas pour ce que les autres pensent que tu devrais être, ajouta-t-il. Amara détourna le regard vers les collines, laissant les larmes couler librement. Mais cette fois, elles n'étaient pas de tristesse. Elles étaient de soulagement, de gratitude, d'une première étincelle de quelque chose de plus profond. Les semaines suivantes, leur lien se renforça. Ils partageaient des repas simples sur la terrasse, riaient de leur maladresse dans les champs, et parlaient de leurs rêves et de leurs peurs. Caleb confia qu'il avait hérité de cette immense ferme mais qu'il préférait vivre modestement, sans chercher l'admiration ou la richesse apparente. Amara, touchée, comprit que cet homme était rare, puissant sans ostentation, fort sans arrogance. Et un soir, alors qu'il regardait la lune se lever, Amara sentit dans sa poitrine une chaleur qu'elle n'avait plus connue depuis longtemps. Caleb posa sa main sur la sienne, doucement, comme pour confirmer un lien invisible. « Je t'aime, Amara », murmura-t-il presque pour lui-même. Amara sentit son cœur bondir, un mélange de peur et d'espoir. Puis, dans un souffle, elle répondit. « Et moi, je t'aime. » Pour la première fois depuis des mois, elle savait que l'amour vrai existait. Non pas un amour façonné par des traditions ou des attentes, mais un amour qui voyait l'âme, qui respectait la dignité, qui choisissait la personne entière, sans condition. Et dans cette ferme isolée, entourée de champs dorés par la lumière de la lune, Amara comprit quelque chose d'essentiel. Parfois, les blessures les plus profondes nous conduisent vers les cœurs les plus sincères. Un an s'était écoulé depuis cette nuit où Amara Johnson avait été rejetée par la famille Miller. Pendant ce temps, sa vie avait radicalement changé. La ferme de Caleb Walker était devenue non seulement un refuge, mais aussi un symbole de sa renaissance. Elle avait retrouvé sa force, sa confiance, et surtout, l'amour véritable d'un homme qui voyait sa valeur au-delà des préjugés. Ce jour-là, Caleb prit la décision de revenir à Willow Creek pour une raison précise, montrer à ceux qui avaient jugé Amara qu'il s'était trompé. « Il est temps que le monde voie qui tu es vraiment », dit-il, le regard posé sur elle avec une tendresse qui fit rougir ses joues. Amara acquiesça, le cœur battant. Elle n'allait pas chercher la revanche par colère, mais par vérité et dignité. Ils arrivèrent dans le hall principal de la mairie de Willow Creek, où se tenait une réception pour annoncer des changements importants dans la ville. Les invités murmuraient déjà à propos de la présence de Caleb Walker, cet homme discret et mystérieux dont on ne parlait que par ouï-dire. Quand Amara entra à ses côtés, vêtue d'une robe élégante mais sobre, tous les regards se tournèrent vers elle. Les murmures s'arrêtèrent. Puis, parmi les visages figés, Margaret et Richard Miller furent paralysés par la surprise. « Qui est cette femme ?» demanda Margaret d'une voix tremblante, à mi-chemin entre la colère et l'incrédulité. Caleb, d'une voix calme et assurée, répondit. « Madame Walker. Ma femme. » Le silence tomba, lourd et écrasant. Les invités ne savaient plus où regarder, et les Miller semblaient soudain minuscules face à cette vérité qui les écrasait. Caleb continua, fixant les Miller avec une intensité tranquille. « Et elle n'est pas seulement ma femme. » dit-il, le regard sur Amara, elle est également la future propriétaire de la moitié de cette ville. Le choc fut total. Ethan, qui avait tenté de garder un air indifférent, pâlit. Il balbutia quelques mots, mais aucun ne franchit ses lèvres. Margaret serra ses mains tremblantes, incapable de formuler une seule réplique. Amara avança lentement, la tête haute, un léger sourire sur les lèvres. Elle ne jubilait pas dans la vengeance, elle se tenait simplement dans la dignité retrouvée, rayonnante de force et de confiance.
Tu m'as laissé quand j'étais faible, dit-elle doucement à Ethan, qui ne pouvait que baisser les yeux, honteux. Il m'a choisi quand j'étais brisé. Puis elle tourna son regard vers Caleb. Dans ce geste simple, dans ce moment suspendu, Willow Creek comprit enfin que ceux qui avaient cru juger un cœur avaient ignoré la lumière qu'il portait. Les rires étouffés et les chuchotements admiratifs se multiplièrent parmi les invités, et les Miller, eux, restèrent immobiles, confrontés à la vérité qu'ils ne pouvaient plus nier. Amara et Caleb quittèrent la salle, main dans la main, laissant derrière eux un silence lourd de leçons et de regrets. Willow Creek avait appris ce jour-là que le respect et l'amour ne se méritent pas par la couleur de la peau ou la richesse héritée, mais par la dignité, la force et la vérité du cœur. Et tandis que le soleil se couchait sur la ville, Amara sut que la douleur qu'elle avait endurée avait été nécessaire pour trouver ce qui comptait vraiment, l'amour véritable, la reconnaissance de sa valeur, et la liberté de choisir sa vie. Pour la première fois depuis longtemps, elle sourit pleinement, sachant que son cœur était enfin là où il devait être, auprès de l'homme qui la voyait pour ce qu'elle était vraiment, et qui l'aimait sans condition.